Salut, c'est William Evolve Skateboard France. Je vais vous montrer dans cette vidéo comment changer la configuration street de votre GT en configuration tout chemin. Que vous ayez un GT carbone ou un GT bambou, le processus sera exactement le même. Hi, it's William from Evolve Skateboard France. I will show you in this video how to change your street configuration to an all-terrain configuration for your GT. The process is the same if you have a GT carbon or a GT bamboo. Alors pour commencer, on va regarder ce qu'il y a dans le kit. First of all, we will have a look of what it is in this all-terrain kit, but also you will need two keys you should have received with your skateboard and the T-tool. On aura besoin des deux clés Allen que vous avez reçues dans votre skateboard et puis de la clé du tool santé. Alors qu'est-ce qu'on a dans ce kit? On a 4 roues, dont 2 avec les drivers. 4 wheels and 2 drivers with belt. Et on a de la visserie, some screws. Bearings, donc des roulements, les caches pour les courroies, belt covers, some screws, bon, un peu de visserie, and special bearings, donc des roulements spéciaux qui vont aller dans les roues arrière. Ok. Donc on va regarder après comment utiliser tout ça. Alors premièrement, first of all, we will unscrew the rear wheel, first rear wheel, with a T-tool. Very simple. Be careful to not damage the bearing. Faites attention de ne pas abîmer le roulement de la roue. Ça s'enlève tout simplement. Vous dévissez le boulon. Voilà. Faites attention, il y a des... je l'ai fait tomber là. Il y a une petite rondelle. Bon, une fois qu'on a fait ça, soit vous enlevez ici le driver en tournant comme ça, et puis ça va venir. Mais on peut aussi commencer par dévisser le cover. Voilà. Donc maintenant on va enlever le cache-courroie. Second, we unscrew the belt cover. Voilà, hop, et la courroie. Là il y a deux petites rondelles. There is two small speed rings. Okay, it's normal. We can stay here. This bearing, these speed rings. On peut les laisser là. Alors, on va récupérer ici un driver. Prendre les deux roulements spéciaux et puis loger les roulements spéciaux dans le driver. So first of all, put the special bearing in the driver, and you can help you with this tool. Moi je m'aide avec voilà, le dos d'un tournevis. Ok. Second, we will unscrew the engine. Donc on va dévisser un petit peu le moteur pour pouvoir le reculer. On le fait maintenant avant de mettre le driver.
this is sufficient. Ok, c'est suffisant. On a juste dévissé. Là, je peux le reculer. On va prendre ici un driver. On laisse les deux speed rings. Hein. Voilà. One belt. Et on va placer la courroie avec son driver. Donc en même temps, on essaie de le loger comme ça. Voilà. Hop. Donc après, ce qu'on va faire, c'est qu'on va bien reculer le moteur au maximum. Hein. Vous tirez comme ça sur le moteur. So, pull the engine. The belt need to be a little bit can I say straight. Voilà, donc on repousse le moteur au son maximum que l'on puisse et on visse le premier boulon. So you screw the first screw after you unplug the driver to be free to screw the other screws. Et là on peut accéder aux autres vis et on va pouvoir les visser. Voilà, inutile de forcer trop. Il y a 4 vis, ça suffit. On visse fermement. Voilà. Ok. Donc là on va pouvoir le remettre. So plug back the driver. Now your engine is well fixed. Voilà. Et là, on va pouvoir mettre le cover. So it's time to fix the belt cover. Take the screw, the 2 small screws. Vous pouvez reprendre hein, les vis de l'ancien cover, ce sont les mêmes. Vous n'êtes pas obligé de prendre les deux qu'il y avait dans le kit. Donc là pareil, inutile de serrer trop fort. Il faut serrer juste fermement. Voilà. Alors, maintenant, so in the screw packet, the screw kit, so take 4 speed ring, black speed ring. Donc on va prendre 4 petites rondelles comme ça et on va les mettre. Et on va sortir aussi les roulements. Donc ici on va loger 4 petites rondelles. Voilà. 1, 2, 3, 4 speed rings. Bearings, put 1 bearings, so, oh sorry. Oh no, it was good because okay. Bearings, spacer. Alors un roulement, une entretoise, et puis on va prendre une roue, tout simplement, et où on va y loger à l'extérieur le roulement. So you take a wheel and you put on the outside side of the wheel, you put the first bearing. Voilà. Et comme ça, je vais pouvoir le mettre là maintenant. Tac. J'appuie. Je termine avec une petite rondelle, un speed ring. Et le boulon. And the nut.
chaud. Not too hard. En vis, pareil. Hein. Inutile de visser trop fort. Voilà, dès qu'on sent que ça force, moi je fais un petit tour un peu avant. Un petit quart de tour. Et voilà, on est bien. Hop. It is done for the first wheel, rear wheel. Et on fait la même chose pour la roue arrière. Donc je dévisse ici ma roue. J'enlève le boulon. Je fais doucement parce qu'ici j'ai un speed ring. Hop. Je retire la roue. Je vais enlever le cache-courroie. Prenez votre temps, il ne faut pas abîmer vos vis. Take your time to not damage your screw. Ok. Ensuite j'enlève le driver. I unplug the driver. Be careful because you have some speed ring inside. Voilà. On peut réutiliser le même roulement spécial. Hein. Et je remets ici le grand speed ring. So put the two large speed ring first. It's important. Après, on va dévisser le moteur. Unscrew the engine. Like before. Juste comme ça. Un demi-tour de vis suffit. Voilà. Et le moteur doit pouvoir bouger. Ok. Je prépare la courroie que je place ici. Je prends ma roue dentée avec le roulement qui était dedans. So I take the driver with its belt, its bearing, sorry. Ok. Et maintenant je vais écarter au maximum le moteur. Voilà. Pour le visser. So pull the engine to have a belt straight, not too hard but straight. Voilà, on visse la première vis, screw the first screw and unplug the driver to be free to access to the other screw. Et comme ça on peut accéder aux autres vis. Donc pareil, inutile de serrer trop fort. Allez-y fermement pour les 4, ça suffira. Ok, je le replace. Plug back the driver with its belt. Like this. Okay. And after it's time to put the cover. Maintenant on va mettre le cache-courroie. Donc on met le cache-courroie avant de remettre la roue, sinon pas tellement accessible, c'est pas facile. Same, do not screw too strong. It's not necessary. Voilà. Et maintenant, bon, on va mettre la roue. Donc on va se préparer une roue. On va y mettre un roulement, comme tout à l'heure, ici, à l'extérieur. So put a pairing on the wheel, on the outside edge.
4 speed ring. Alors on prend 4 petites rondelles noires. 1, 2, 3 et 4. On met un roulement, une entretoise, one bearing, le spacer, et puis on peut caler ensuite la roue en appui. Put the wheel, a speed ring and the nut. Voilà la petite rondelle noire et le boulon. Tout un serrage ferme, pareil, pour un petit peu caler tout ça. Voilà, et puis dès que là, je sens que c'est ça, je suis au fond, voilà, je fais un petit centimètre en arrière. Voilà, donc là on a mis nos roues arrière, c'est les roues les plus difficiles en fait à placer. Et puis maintenant on va faire un petit contrôle. Alors je vais mettre toutes mes affaires sur un côté et je vais vous montrer comment je contrôle. So we just finished to change the rear wheels and we will now just make a small check, a quick check. Allez, on termine avec les roues avant. So the last thing is to change the front wheel. Alors là c'est très simple, hein. Le boulon, la roue, il y a une petite rondelle. Donc on laisse la petite rondelle. Speed ring here. Un roulement. On enclenche le roulement à l'extérieur de la roue. We put the bearing outside on the outside edge of the wheel. Roulement. Une entretoise. La roue. So a bearing. Spacer. The wheel. The speed ring and the nut. Hop. Donc la roue, la petite rondelle et puis le boulon. Là pareil, on évite de blesser le roulement. Voilà. La dernière roue, the last wheel. Bearing. The wheel outside edge. Okay. Bearing. Spacer. The wheel. Donc là on remet dans l'ordre. Donc voilà, un roulement, une entretoise, on remet la roue avec le roulement, on finit par un speed ring, une petite rondelle et le boulon. Ok, c'est fini. It's finished. Thank you.